Lura tshikondo atshi kabangu mbundu ata tshimuanu atshi ntshisukula ngela ku nshinga meme ngindila bua tshiuma bua nyindu atanga muimbila misambu Emanuela wanyi lelo ngapita hanyi mwinjila maweja wanyi besere ukawungosela hanyi mpala maweja wanyi kabibwa kalasa kalonga nzambi Yesu wanyi badi navuga bena bananga nabo mbunga imeme unzambi wekungambula muchibandabanda wekumpesha hanyi moyi maweja wanyi ngampita bakabangela jambo badi navuga bena bananga nabo mukwangwe muchine bamulaba wanyi senda wanu kumwakwima nenyi chingula wanyi munubela wanyi mungambule mungambule weyo mungambule wewe mungambule we senda wanyi mungambulanyi muchimenge mume emani wanyi weyoyoyo senda wanyi munyi kubikile muki munyakala ngwimbe papaye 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 yoyoyo papaye yoyoyo wailichekanyi Noé Sadalany Mimpa Fondation Disanka twasakidila. Papa Simon Kahongo twasakidila. Suri Mbongolo twasakidila. Papa Chichi Malula twasakidila. Tutukizito twasakidila. Frank wewe kakujimini. Messie, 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 yo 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 ka. Mulaba wanyu wagenji mwakwenda wapenda. Maweja wakanga mbulibe mujinda jinda mema. Zambi kumbe cha musambu wa jikenga, kumbe cha musambu wa risanga mulaba wanyu. Bali navuga bena bananga nabo. Mambwanyu munji kubikilemu kasala kanyingwelaka kanyakala ngola konsoko muweja wanyu kubikila wasikeni washilwendo jibo lyakanga Voilà, a makuteno a mushinga tulomba nzambi wanyi bia kumpala nuvubamba bwanyi nubangisha kuenza ni makala nchi voilà déchet kadi meme tshimo soneza déchet to ba déchet kayini makuta to bikengela kukeba ka mudimu kadi bua kala kabueja kaji kutaka kumbana nanku nushala nuela menji dituku dinu numona ni nokumbani bua kuyake kasumba bintu byenu bya mushinga nunumbikila ndi bua kulwangata bingi dimbi ndeja bantu mushindu nusumba bintu byenu abi nuenza midimu yenu ayi ibikala ni disanka dia bungi nanga nanga anu bua batoka betu aba batoka betu aba bua bikala bimpa kabadidi nzala to kakesa kakesa ningala ndo numona ningala ndo nusamba ningela fondation Disanka twasakidila bua mudimu tusamba koku wanyi tuikale tuenda koku mishinga bua kudisha kubatoka tumuele twasakidila wa bunyi papa chichi ngalula ndimuele koku twasakidila wa bunyi nzambi akumbaja koku bidimu ha bikuabu ikale utuvuluka koku bua batoka betu ba muetu aba Simon Kahongo merci wa bunyi mudimu tuvuluka koku bua batoka ba muetu basanga koku habu bamueka koku bubantu ndimuele merci wa bunyi papa Suri Kongolo ndimuele koku twasakidila wa bunyi nzambi akumbaja koku bikuabu bivula ikale utuvuluka koku mamu ujambe bebishi bua bana betu ba fondation Disanka baba kuambulisha Fondation Disanka tutukwela twasakidila wa bunyi mudi mutuelela menji bua batoka ba muetu batanta koko habaya kumpala nzambi avujishe bya bunyi habikese bidi mutueshi Papa Simon Kahongo tutukwela twasakidila wa bunyi mudi mutuelela kumenji bua batoka ba muetu badi mua kulengela koko habu bidi mubilwala kumpala Papa Chichi Ngalula tutukwela kutwasakidila wa bunyi bu mudi mutuelela menji bua batoka betu bamoneka koko habu kumpala kwa bantu kuvuka ni mushinga bala ni mushinga Papa Suri Ngongolo tutukwela twasakidila mudi mutuvuluka koko bua batoka ba muetu. Bavua kabayi ne mushinga, balua kuhabu ne mushinga kumpala kua bantu. Nzambi wa mu diulu akutangile koku. Ni mbele kutuasakidila wa bungi mudi bavuluka batoke betu, mbatamba kutuseka bua bikole be bua batoke. Ni mbele kutuasakidila wa bungi mudi batuvuluka dituku dia lelu bua kutuambuluisha bua tuikale balama batoke betu bimpe. Papa tshitshinyi nkuele tuasakidila wa bungi Nzambi avudije ku bintu ha bikuabu bua kalutuelele koku menji dituku ne dituku bua tuetu kuambuluisha batoke betu. Papa Simon ni nkuele tuasakidila wa bungi mudi mutuelele menji bua dituku dia lelu bua tuetu kudisha batoke katuvua bamanye ni tudi to. Lelu ni bimvundu bivua koko katuvua bamanye ni tubadisha nshima to. Ni nkuele tuasakidila wa bungi mudi bana badia nshima dituku dia lelu. Fondation Disanka ni nkuele tuasakidila wa bungi mudi muvuluka bana dituku dia lelu kumpala kua bualu bukole. Kabavua bamanye ni badia nshima dituku dia lelu to. Ni mayi makole katuvua nansha ni kamata ka ku katuvua ni dikuta dia kubasumbila mayi to. Mutuahete dikuta dia kubudila mayi Nzambi akubeneshe. Papa Suri Kongole ni nkuele tuasakidila wa bungi. Ni bimvundu bivua koko katuvua bamanye bana aba dituku dia lelu ni badia anu ni banua to. Kadi mudi Nzambi mubelele meji dituku dia lelu, ni nkuele kutuasakidila wa bungi. Ka mawetu Esdras Kalonji ambila bana cité de Damas imana kulu Messie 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 yo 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 ka Mulaba wanyu wangenji mwakwenda wabenda Maweja wakanga mbuliba mujinda jinda mema Nzambi kumbe musambu wa jikenga kumbe musambu wa risanga mulaba wanyu bali nabo kabena bananga nabo mambwanyu muji kubikilemu kasala kanyingwelaka ndanyakana ngwela konswa kumuweja wanyu kubikile wasikeni washilwendo jiba lyakang'ambula nzambi kusangana kanebo mukenji ni Cedric Kalonji hey. Ni Trésor Mukenji basombe memo kubamla nyamula ilunzenze timila mulaba nzambi wakunanzeleka balinabuka bena bananga nabo balinabuka bena bita banawe ka Yesu wanyu Messie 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 yo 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 lumengu wane wangeji mwakwenzo benda ibaka nganji kuimba nzambi nzambi mwakushila bana banyi meme mukalenga wakansangana muchimwano cha velura chikondo achi kabangu mvundu ata chimwano achi nchisukulangela kunshinga meme ngindila bwa chuma bwa nyindo atanga mwimbila misambu Emanuela wanyu lelo ngapita hanyi mwinjila maweja wanyu besere ukaungosela hanyi Amuyambwa ya wini wetu twasakidila bwa kutuvuluka kayetu katuva mwa kukumbana nzambi anji kukubenesha bwa bisabata bili musumbila koko bana banyi banshi aba vraiment yambwa ya wetu twasakidila twasakidila wabunyi mamani bwa bilamba twasakidila wabunyi mamani mbombo twasakidila wabunyi bwa bilamba bili mutuvuluka koko bana banshi ya, ya mbombo wetu twasakidila twasakidila nzambi akubenesha. Chairman. Unaambia bibisha. Mama mbombombo twasakidila bwa bilamba twasakidila yambo ya nzambi akubenesha bwa bisabata ni bilatu twasakidila mama ani mbombo bwa bilamba twasakidila yambo ya bwa bisabata twasakidila mama ani mbombo bwa bilamba twasakidila mama yambwa ya bwa bisabata Nzambi akubenesha nuvudishila matuku abunyi habuloba. Ah, ndembo na se bana terre Nzambi abali ni moye ni bagena ni moye bulaba bwamanyi bantu tiyaya kwa Nzambi kulu watukalumba muganda bulaba bwamanyi bantu Fafa kabena bahinga kushala bwaku balonde mai matoka kwawanga diadito byanza meme batuleshele bwadimba bakadi benda bafunda nyaye bwaka baleja ngoma nyaye bwaka baleja ngoma kasonga me mwakwa mwangalayi ngome njwako mazonzo kwachanyi mwena mwaji wakwantanda dibalingayi kuditu musambu amalelembye nyakwanza mbikulu nyakalomba mukanda nyakalomba dipanda bulaba bwamanyi bantu bafafuka bena bahinga dibalingayi kuditwe bangwachi kuditu bangwachi kuditu ngakabwala minyanga mema kuimba kuditu mbomwimba kuditu bakumabaka kulonda bakumabela kusheka ndumba bisomba ing'onda mema wakwabelebela musambu amalelembye mukandu wa nzambi munzu mwinu yinayi kushikijila kusisa kali numwana bwala kai nwambila bwala songa nimwayayi batawu nashibena mulongo nashe batutwe njinwambila bwala memwakwambelebele haudi wenda ni mwayi mukazi wabenda kulenga mukazi wabenda bulimi bwameba mukazi wabenda nashimujongola shingu nashimwimpa mwene wamanya kweji kulenge nkuba wajikemewu kansonda kakushika mukazi wabenda ni mujilu wa bilamba mbulimi bwameba mbujima ni mpesa nashimwimpa mwene wamanya kweji kulenga nashimukhwafunya nashimukhoshela nzolo wamanya kweji kulenga lufu lwachikoswelwe ni mujilu wa bilamba mukazi wabenda nteta walikemewe nachimwimpa mwene nachimujongola nshingu wamanya kweji kulenga bwala mukazi wabenda kali kundekele kali kundekele kulonyongangana kulonyongangana bululu bwajikema katala yukushika ni mazaji mumikolo amosa wamono amosa wamono chibingu chajikema chibingu bakukobwela matama bumujamyenga nzoba mukazi wabenda wamanya kweli kulenga bwana we byabwaka balenje emisango yamalelembye jifwile demulosa bwabu kushala bang'amba mema kuwe kwamba ndi mushala nilimba memwa kwa mwangalayi kwetu kakuweto tuyaye bwakimba ngoma tuyaye bwakimba ngome byonsi kabyena ni bwalwe selekene ni bwalwala jinyoro bwamanyi limba ngoma tuyaye bwakabeleja ngome ngoma nyamulelembye ngoma nyamulelembye dibe dibe ye antonye antonye ye angela muje eyi ngoma sofi muje dibe ngoma mbe ngome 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 ngome. Mama wambi yetu salugai. Cha maluma ntonde cha kutukunyema. Maluma ntonde mwenchi. Dikenga simuni maluma tutonda. Tukatwambule bya munzu butule kupana. Twambule bilamba tupana tushale juile jumo muchumona. Mune chivara chimvanda. Chochecha. Mune chivara ngampa tule bwa kuvala nyindala mushetekele. Mema wakwachukuna kang'ino mujango mbwa bena mkudu wa mujimbi kabengono mkudu wa bena kwa mwena nyema katamba kawa kwa muchi kwetu ako mema njo waba kwangu. Ah. Bena mbali. Tasaka njenjoho mwoyo wansanga balenda tiyaye mwanga baleja ngoma mwatande ngajili mwajoyo jifwile pichu ne ngome mwatanda kanjenga nikwimba wakumanzonzo kwachani memwakwa mwangalayo mwena mwambuyi wakahunga wetu ahunga chinano nganywa naye ni mwana muto mkwanda mwine budimbwa mwachiswa woluhololo mbala kachikuwa kumonzo kumwela bantu kwakanyonywa mpoyo lukoshi lwa manyano mbena chanjo bafinga nzubu ne gazaji mulembwa wetu tungumutwa bambala nato mutete mwa kwela musonga ndibe yeyiyo kamwena nyeyo jozemenga mkwanyangwa kumatanda ndibe yakulelemba mwayi musongo ngajili mwayi pepe shanjeyo jibe ngome. Kalamba mbayo atata kalamba mbayo anana. Tia mwako baleja kamila mwaja ndo abina chimu. Ndibeyo wamila ngoyo banza banza. Wakwama no wakalala kwa muso kwa mfyondo ngolo boy ngando mjilembwe. Ndiba kulenga ja kuimbe yoho. Banza banza kola moye. Moyo anje mbwa kubaleja ngoma. Kabena mwa utuchaya. Ngani wambila kabanduleye. Ona mezo mabanga kauya wa mukatabwa. Mbayaya kumutumbe yo. Tia mwa kabaleja mkwasumba wa bunono bajila nshimane mugela. Kulumitegela ku ngwagamba kola moyo. Emsangu nyamalele mingongolo jonolo wanyi ngome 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 yo ye. Ngome ngome ma ainaka enga inaka benga inaka bemanga inaka nainga inaka enga inaka enza imadinga enza imading enza imading enza imading enza ima Demi Bena Kongo wayai bena ntanda balume ne bakaji ebu bualu mbuenu. Easypack ng'agence wenu wa dituminangana mabuki ku mazuwa a mayi. Agence eu udi usanganyibua ku Dallas mu matunga masanga a Amerike mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu nansha mashinyi enu babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga Malandi wa nshinga. Bionso ebi mbua kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai, badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa mungalata. Easypack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a muana wa muena Amerike. Etshi ki tshikondu tshia bobumua bua bena muntu ba mu kalaba kamue bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ne bikuabu, badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to, banutuadila bipankabi, tuamba ne, banutuadilabi lukasa bua Etats-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France. Netutuadije mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi, bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu Kadima Alex ku nomba eyi, kusangisha, umua, kashonyi, 214, kashonyi, 691, kashonyi, tshijengu, 840. Easypack, kumpanyi wenu wa sur. Wa kubenga Easypack, mmuloji wa dilowa. Buetu tuetu bonso, majitu etu badi batuambuila wanu kudi agence Easypack. Kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis too ne ku Kinshasa mpuila mambu mu Mbuji-Mayi wa Balengela, tshikapa tshia Mansamba ne Kananga Malandi wa kujinga. Easypack, agence wetu tuetu bena Kongo. Nzambi akubenesha papa wanyi tukadi babanga mudimu ah, tukadi babanga ku mudimu kadi Nzambi akubenesha bua kutuambuluishayi kuenu mushindu utudi mu lutatu ne mu lupepele lukola ne bana batudi balela mbidi yabu kayena isupporter dikenga kayena isupporter kayiyi kuwa mayi ne nsabanga kayena isupporter kuwa mayi ne mushipu kabayi mafuta a kulaba tshiakudia tshina bo balala ne nzala mashadi ajika. Ke bualu kayi tutu nusakidila kuoku bua ne Nzambi anubeneshe ku midimu yonso inudi nukuata, anuvudijile kuoku bia bungi ha bikese binudi nabi, bua ne nudi muakane nutuambuluisha kuoku. Eyo, Tutu Kizito, Myriam Kapinga ne Fondation Disanka nudi bateleja Tatu Tshitshi ne bana betu bakuabu, nudi ba bungi, nudi ba bungi Souris, ba mawu banyi bavua bela meji bua ne tuambuluisha kuoku baledi ba batoka ba muetu. Kanutshioki to, ikalayi anu nuambuluisha nuambuluisha, bualu ku Mbuji Mayi nansha wewe ne 500 dollars udi anu mukese. Mu ba mamu bonso batu bambuluisha, bonso banayi badi koku bakaba banga midimu, bakese ke bandi muetangana nabu, bakuabu mbaya kasumba ku ma ku ma misoku. Nanku ke adi Fondation Disanka dia nsongakaji wetu wa tshitenda Myriam Kapinga wamba ne, Ndaku ukakumbaja koku dikuta dikuabu edi bua ne babandisha anu mushinga ne bonso batu bambuluisha Myriam Kapinga tunuela tuasakidila mioyo inusama nubelela meji nungelela kuanyi meji bua ne mudimu wanyi uya kumpala. Fondation Disanka Myriam Kapinga tuasakidila. Ndi mpesha mawu wa kumpala enveloppe wenda nyeye ma ukumbaja ha mushinga ukavua mubanga kakese kakese kenda kabanda nanku diyi kayi didi wambila Myriam Kapinga. Mama Myriam Kapinga ndi nganji nkuela tuasakidila Nzambi wa mu diulu anji akuvudijila matuku a bungi pa bulaba avudije ku bidimu ku bikese biudi nabi asakidila bikuabu mudimu wonso udi ukuata Nzambi akubeneshe tshianza tshia Nzambi tshikale tshikumuenekela too ne mu dieba diku Kupetshi bualu bubi, kupetshi bualu bunene, nansha disama dikole kadimanyi mu diku diebe to. Tuasakidila mama wanyi, bantu banudi nuambuluisha aba mbantu badi babenga mu biota biabu ne mbitokatoka, mbana tshinyi? Kadi wewe bu muudi mubatua mushinga bua kubatangila, kuambula vie wabu, Nzambi akubeneshe. Musangu mushala tuvua bahu muntu umua muoyi Tutu Kizito ka tuvua bamuela tuasakidila to uvua muambuluisha henda bamamu aba babanga koku mudimu Tutu Kizito. Tutu Kizito Nzambi akubeneshe ku mudimu wonso udi ukuata, menji wonso adi welela batoka ba muetu, tshionso tshidi mua kuikala tshisama ku muoyo kueba bua bualu bua bantu aba, Nzambi akubeneshe mu mudimu wonso udi ukuata. Ah, bishika tshia nuashala. Ah, tudi bimpa. Ah, tukaba banga mudimu ah, udi wenda kabidi bimpa. Bakuabu mbaye ku matala, bakuabu mbaye ku makala, ah, badi bua kufika mu lubingu elu. Ah, mpindieu meme muntu mukolela ne malu anyi a madeshe, ah, ki muaba udi mulue kunsanganyina au. Tuasakidila wa bungi Tutu Kizito, Myriam Kapinga, Papa Tshitshi, Souris, tunuela tuasakidila tua bungi. Ah, ni mbela tuasakidila wa bungi bua mudi batuvuluka koku ni bana. Nzambi akumbaja koku bidimu ha bikuabu bualu mbantu ba mushinga mukole, bantu ba kuela tshilongo. Ni mbela tuasakidila wa bungi bua malu mimpe adi batuenzela. Ndika kuenza aplamedi mudi mamuende mumbuka, ke bualu kayi ngalu kuimana ndika kuenza tshiena bia bungi bia meme kuakula to. Mema ndi kakuendu wa muena mu lubanze, bonso badi basomba bambi ku lubanyi, kadi mama wabu kena butonga tshia waya ku makala. Ah, titunele tuasakidila wa bungi babatebelela bualu bantu bo badiombola udi muteleja ne babalela babahenda bikole nenu ni ngalua kubatebelela umvu tatu mukalenga mukaji mubatebelela Nzambi amuvutshila bia bungi mm. Bonso badi babelela meji, Nzambi anubenesha. Bena Kongo wa yayi, bena ntanda baluma ne bakaji, ebu bualu mbuenu. Easypack ng'agence wenu wa dituminangana mabuki ku mazuwa a mayi. Agence eu udi usanganyibua ku Dallas, mu Matunga Masanga a Amerike, mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu, nansha mashinyi enu, babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu, nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, ku Tshikapa, nansha ku Kananga Malandi wa nshinga. Bionso ebi mbua kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasayi, badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa mungalata. Easypack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a muana wa muena Amerike. Etshi ki tshikondu tshia bobumua bua bena muntu ba mu kalaba kamue bua kujula Kasayi. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ne bikuabu, badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to, banutuadilabi pankabi, tuamba ne, banutuadilabi lukasa bua Etats-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France. Netutuadija mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi, bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu Kadima Alex ku nomba eyi, kusangisha, umua, kashonyi, 214, kashonyi, 691, kashonyi, tshijengu, 840. Easypack, kumpanyi wenu wa sur. Wa kubenga Easypack mmuloji wa dilowa. Buetu tuetu bonso, majitu etu badi batuambuilawu anu kudi agence Easypack, kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis too ne ku Kinshasa mpuila mambu, mu Mbuji-Mayi wa Balengela, tshikapa tshia Mansamba ne Kananga Malandi wa kujinga. Easypack, agence wetu tuetu bena Kongo. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.